Nangirwara po iti paganurutan iti biyang iti Department of Labor and Employment paset iti serbisyo nga idanon tayo niya dito programa tayo serbisyong tatak IFM dito palagip ngirwar iti biyang iti Department of Labor and Employment wenno ti DOLE papagayam ket palagip kadagiti employer ken kastametten kadagiti mangmangged iti paganurutan tapno maawat dagiti empleyado ti final pay ken certificate of employment iti oras iti ipapanaw iti kumpanya papagayam detoy apo iti guidelines iti biyang iti DOLE anya iti final pay. Okay, ti final pay ket mangdakamat iti amin nga benepisyo pinansyal nga rumbeng nga maawat iti empleyado no daytoy ket pumanaw iti kumpanya. Kabilang ditoy dagiti sanpay nga nabayadan nga sweldo, cash equivalent, ti unused leave credits, bonuses, ken dumapay nga benepisyo mayanurot iti linteg wenno ti company policy. Rumbeng nga maited daytoy iti employer tuneg ti 30 aldaw manipod iti petsa iti separation. Malaksid laeng nodda iti sabali nga napagtulagan nga tiyempo. Okay? So, basar tilinteg, masapul nga maited tuneg ti 30 aldaw. Saan nga nabayadan nga sweldo, cash equivalent, iti unused leave credits, papagayam, ken kastametten bonuses ken dumapay nga benepisyo. Okay? No nag-resign kay kumat October, addapi lang bonus nga maawat yo. Aging na October, dapat nga maited amin dayjay. Ti panang-i-issue met apo ti Certificate of Employment wenno COE. Ti Certificate of Employment ket may nga dokumento nga ipapaay iti empleyado no daytoy ket dawaten na. Obligasyon ti employer nga ited ituneg ti 3 aldaw manipod iti oras ti request tapno agserbi nga pammaneknek iti employment history ken makatulong kadagiti sumarsaruno nga job applications. Hamot lang nga dagiti resigned employees no ti agkasapulan ti Certificate of Employment oray ket no nananay nga madama ka pa ilaeng employed papagayam ket mabali mo metten ti dumawat iti Certificate of Employment. Ibaga na di jay madama kang empleyado iti daytoy akumpanya kasjay nya tadamet dagiti mabali nga pangusaran kadagito yapo nga Certificate of Employment papagayam. So no nag-request kan ituneg iti 3 aldaw masapul nga ited ti employer deta nga Certificate of Employment. Ngem amutay mo tapo adda dagiti kumpanya nga nag-resign di empleyado dan ta dumawat ti Certificate of Employment after resignation haandan nga itkan talaga nga ipipiten dan deta nga COE. Papagay mabaling reklamo iti biyang iti DOLE. Ket panggep iti panangsurot iti employer ipagpaganetget ti DOLE nga iti tiyempo nga panangi-release iti final pay ken COE ket napateg iti proteksyon iti karbengan dagiti mangmangged. Awawisen dagiti employer nga siguraduen nga sumursurot kadagiti paganurutan tapno maliklikan ti saan nga panagkinawatan ken posible nga labor disputes. Deta po iti balikas papagayam iti biyang iti Department of Labor and Employment panggeptatan kadagitoy nga banag po iti panangipaay ti final pay ken panangipaay iti Certificate of Employment papagayam. Nagbalaag iti biyang iti Department of Labor and Employment ngano sino man nga employer ti mang delay wenno mang hold iti final pay ken employment records ket may labsing iti linteg ken mabaling nga sumango kadagiti complaints wenno penalties papagayam. Okay? Iti tawen 2025 segon iti DOLE dagiti issues panggep apo ti final pay ket kaadwan wenno kadawyan nga labor standards concern nga umabot iti 23,496 nasurok nga 23,000 manipod iti nasurok 168,000 nga saludsod nga naawat iti DOLE hotline 1349. Okay? So barbaring tanan anay met apo nga
ipamaysa wenno panunuten dagiti employer nga ituneg iti 30 aldaw kalpasan nga pinanawan iti kumpanya malaksid no adda tinasaysayaat pay nga policy ti kumpanya ket masapul nga maited dayta nga final pay ken iti certificate of employment. Okay? So within 3 days laeng gayam dayjay COE nga masapulin na po nga maited papagayam. Tamutay met talaga nga dadagiti kumpanya kunak nga rod nga saan na po nga insigida nga gited iti COE. Dapi dagiti mabulanan agkiddaw kan ay ket mabulanan awampay part dayjay ti panangipit dan dagiti nagresign nga empleyado. Okay? No dadagiti kasta po nga kumpanya. Agresign ka, anda magustuhan deta pa nagresign mo, dumawat ka ti COE after resignation or after effectivity dayjay resignation mo, handa kan nga ikan iti COE. Pag suble-sublienda ka, may labsing gayam dayjay iti linteg. So tatanam moyo nga daytoy ket ituneglaeng iti 3 aldaw nga masapul nga mayawat deti nga COE kalpasan iti panag-request papagayam. So iguy-guyogoy tibiyang iti dule nga dagiti workers, dagiti mangmangged, dagiti empleyado nga saan nga nakaawat iti final pay wenno ti certificate of employment ket kumontak lang iti dole hotline 1349. Okay? Available Lunes aging gana ti Biyernes alas 6 ti bigat aging gana ti alas 10 iti rabii. Okay, no dadagiti saludsodyo wenno dadagiti concernsyo nga sanyo nga naawat deti nga certificate of employment awampay digi final payo ket nasuroken nga 30 days nga nakapanaw kay di kumpanyan nasurok meten nga 1 week 1 month nga nag-request kay ti certificate of employment ket saan ping inte digi dati yung employer mabalin nyo nga idanon iti dole hotline 1349 wenno saan ket dumanon kayo kadagiti opisina iti dole ditoy probinsya papagayam. So nananay nga palagip kadagiti mangmangged ken kastameten kadagiti employer detoy nga inpaay nga impormasyon iti biyang iti Department of Labor and Employment. Serbisyong ramdam nyo, serbisyong Tatak IFM with Idol June Ramos.